Ia e tu atu le alfa talofa i le pe malu le tatou tunu u mawhaiona maua mai le whaapoponga le tatou prokalama i le neve yaso o te ua o le Outou Manuia. O le o tu sao atu le tatou whale whasalau i Long Beach, California, le United States o America i le vale le ma le siufonga o le Tagaloa Radio Samoa. Ia o la outou au ona o Misipouena Tagaloa o lo o whaafoina le tatou prokalama i le ne fiafi. E pe lava tatou masani e le nei malae au le i alo i whaiwalo filima mo mua lava na avela tatou whaatue i le tua avela tatou whaafutai ia masa i fesili i le tua ia pepele lo na nganga i le nei ngaluenga o le awhaia ia mele whanono mai lo wao fatasi mai fo ilo mauli au te ia i tātou i le tatalo. Tātou wifo ma tatalo i le tua. Le tua tolu tasi pa iae, le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Le tua o mātou whatuatua ma te litonu o ma iai. Ana iai lava se sia tua e utu iai o mātou langona. Se manu o lona suafa mātou te tautauina. Ma olona ale kale fo i mātou te o atu iai. Alo pomoni lava le ali ie le ise tua e sili malawo fio. Na e faali manino fo i lo walo o Yesu Keriso, luafe te usanga taluai. Na utu ai le toto o lo mātou o tunuu. Ina ua avatu e misionale le nei tala le lei. O le tala i le lofa la vea i o lawo fio. So se mea lava o iel tangata ia e o otu lava ia ile lofa o lawo fio. Le mele le ia o mātou le sangai fo i o mātou whaiva mo muona mātou whatangisia le whatasi mai o lo wanga pa ia i le mafutanga a whaia nei. O le mātou talo le ia a ia lava seisi o amoni a venga mamafa lo fifuli sai fo ini manatu mamafa ilo na loto. O mātou talo le ali ia avea mātou mata upu tala noina. Ia avea fo ia mātou fesili o mātou talo talonga o mātou pespesenga. E moli atu ai le nei manu lauti lau whanau mawhatia. E te whina ngalo i le manuia ele o le malaia. Le ola ele o le oti. Le file mū fo ia ele o le vesi. Ia fio maia nganga pa ia tātou malawo fio. Ina iei uaile nei tau mawhainga i le vi ingo lo swafa. Ma le file mū ma le manuia i lau whanau mafuta. Nā te talo e alatu swafo Yesu Keriso le li imal whaola. Amen. Fai mea e
Ia to whatau whātu I le mamalu o le tātou tunu o lo mawhai o na whaalongolongo mai le tātou po kalama le neve yaso o le whaapoponga fo I lea o le tātou po kalama o whaaswawhaina le Outou Manuia. Matala no ma le whaatonu o le si whonga le tāu fōu e a tonu e a familiona le a whai o tangata e malama I le tātou ngangana. A tonu e fo inise malama ai malama afa. O le mafuanga le whengofie e ngā luenga nei. Ai o le a whengofie pe a whapea e o te mi umalawa tu atu ai. Ia e a mai fo isina tip of the hat to le pulo. E pe o le whanaunga nā o le sunga whatonu ia mata uma fo I o lo to wa ama I nei. E le mele a tātou o manatua I nei. Po whea le me whea I e tangata e taunu umai lo le whale, whapele tala le tangata o lo le whale. Ea, Outou mai. Outou mai. O le awa ai atu matanga e atu la ua mai, e apese I e to e whai ale tala na, ea, Outou mai. O te manatu ato sinini I almel na, e pe e se winga whape na o le tala na, malmoanga ngana na, o le engaging o le tangata, o le tip of the hat, e pe o nai mea whape na I le malaya lea, e pe e tāua. So, o le mawhangan fo nai mana I ai le teimile nei